ad yili. Anɛam, بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad neḥmed Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad t-neckeṛ. Atan ad nebdu ad t-neckeṛ, ncallah, ɣef tedwilt-agi, ɣef wacu i aɣ-d-ifkan nniɛam. U ad nedɛu Ṛebbi i wakken ad aɣ-d-iwali tiwwura n lxir, tiwwura kadalika n lḥeqq, i wakken ad t-netbeɛ, ncallah. Wagi d aseqsi n ṣṣeḥ, aṭas, yeɛni, i yessnen laya-agi, لئن شكرتم ولئن شكرتم لأزيدنكم. Yeɛni, Ṛebbi ɛezza wa jalla yenna-d, ma yella tcekṛem-iyi, atan ad wen-d-rnuɣ lxir. Win ay icekkren Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad s-d-yernu lxir. Tamezwarut, uqbel ad nwali amek ilaq ad icekkeṛ Ṛebbi ɛezza wa jalla, ilaq ad nẓer acu d-yenna Ṛebbi, ɛla laqal kra n layat i yesɛan, yeɛni, amek i qqaren tura, lmeɛna ɣef ccukr-agi. Win ay icekkren, win ay iḥemden Ṛebbi ɛezza wa jalla. Tamezwarut, Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar-d aṭas n lɛibad merra ttun ur t-cekkiren ara. Amzun yebɣa ad d-yini, wali acu n nniɛam i sen-d-fkiɣ. Wali fkiɣ-asen-d acḥal n nniɛam, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Yeɛni aṭas n nniɛam i ɣ-d-ifka Ṛebbi. Yenna-d belli ma twaliḍ wigad i d-icekkren ad d-tafeḍ qalil. وقليل من عبادي الشكور. Ṛebbi yenna-d kra n lɛibad kan i icekkren. Aṭas ttun ur yi-d-cekkren ara, ur steɛṛifen ara, ur yi-ḥemmden ara. Di yiwet n laya nniḍen yeqqar-d, إن الله لذو فضل على الناس. Ṛebbi yesɛa lfeḍl ar medden, lfeḍl-ines meqqar, lxir-ines ayen din ɣef lɛibad-ines, walakin ikfa laya, yenna-d, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Walakin aṭas n lɛibad ttun nniɛam-agi, ur yi-cekkiren ara. Di laya nniḍen yeqqar-d, ولا تجد أكثر الناس شاكرين. Tagi aṭas i d-nnan imusnawen belli laya-agi taneggarut, belli d Iblis, ad t-ilɛen Ṛebbi, s-yennan i Ṛebbi, لا تجد, ur tettafeḍ ara aṭas n lɛibad ad k-icekkren. D keččini ṣaḥib nniɛma, walakin aṭas n medden ad k-ttun. Akkagi Ṛebbi d-yessefham, ad d-yettḥeddir i wakken ur ten-tettu ara. Yerna ɣef tagi, Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar-d win i t-ittcekkaren d win i t-iɛebden. Win icekkren Ṛebbi, iɛbed-it. Ɣef wannect-agi deg yiwen umeslay akkagi n kra n ssalaf ṣṣaleḥ, qqaren-d lmeɛna n ttaqwa, lmeɛna yeɛni n lɛibada, qqaren-d أن يشكر ولا يكفر. Qqaren-d وأن يذكر ولا ينسى. Ad tcekkreḍ, ur tettuḍ ara, ur tettkeffareḍ ara nniɛma-ines. Ad tt-id-tdekreḍ s wallen-ik, ur tettuḍ ara kul lweqt. Akka i d-qqaren imusnawen. Idan, Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqqar-d ɣef igad, ɣef lɛibad-ines, yeqqar-d, واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Yeɛni, ad d-iqqar win iɛebden d win yettcekkaren. Daymen ixeddem Ṛebbi, yettqaran, yettemlili lɛibada, win i t-iɛebden akked win i t-yettcekkaren. Di yiwet n laya nniḍen am tagi, yenna-yak, واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Ɛebdem Ṛebbi ɛezza wa jalla, cekkṛem-t. Akkagi nwali d Ṛebbi yeqqar-aɣ-d ilaq ad t-neckeṛ. Am neẓra, ma nuɣal-d ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yettẓalla aṭas, yettẓalla aṭas, tenna-yas Sayyida Ɛica, Umm lmuminin, acu s-tenna tmeṭṭut? Tenna-yas, berka-k cwiya, akka ur ttẓalla ara, ḥbes. Dɣa acu s-d-yerra? Yenna-yas, axaṭer twala akkagi yejreḥ-d cwiya, yeɛni seddaw iḍarren-is akka, ffɣen cwiya idammen. Yenna-yas, ألا أكون عبدا شكورا. Ayen akkagi bɣiɣ ad awḍeɣ ar ad cekkreɣ Ṛebbi, ad t-ḥemdeɣ amek i ilaq, mačči kan akkagi cwiya, ilaq aṭas, ilaq idan s lɛibada. Tura ma nuɣal-d ar useqsi-agi, s wacu ad neckeṛ Ṛebbi i wakken ad d-yernu?